En cualquier actividad física en el medio ambiente, ya sea en el mar o en la tierra, necesitarás un descanso para comer o para observar el paisaje. O ambas cosas quizá. Y si es en un ámbito frío, la diferencia entre disfrutar ese break o estar dándote prisa para arrancar de nuevo puede ser llevar una buena chaqueta. Y lo más importante es que esté seca. Yo por eso he cogido mi bolsa estanca edición especial Diarios del Mar, que la verdad, con ella estoy muy tranquilo.